Ad d-iniɣ azul d ameqqran akk i Leqbayel-nneɣ anda ma llan. Tiɣri-inu ad d-tas deg wul, tusa-d deg wul, ad truḥ ar wulawen akk n Leqbayel. D acu tiɣri-inu? Ssarameɣ ad s-fken afus i gma-tneɣ Ṭaleb Ṭaher. Ad ilin deg lemɛawna-ines, ad t-ɛiwnen. Dagi kan i d-ttbanen yergazen, dagi kan i d-ttbanen Leqbayel deg teswiɛin am tigi, xaṭer wagi d aḥbib yessneɣ di zik, d aḥbib n ccna, d aḥbib-inu akkagi, nettemlili toujours, d yiwen i yuḍnen, ilaq ad t-ndawi. D nekkni d Leqbayel, teswiɛin-agi ilaq ad d-nban. Le 17, ncallah, di ccher-agi, ccher juin, di ccher juin, ncallah, le 17, ilaq ad nili akkit ma nezmer ad nili, ɣas lliɣ di tmurt, ncallah zemreɣ ad iliɣ dagi. Wid yellan dagi dɣa iban akk am icennayen, ama d lɣaci ad t-iḥemmlen, ilaq ad t-sferḥen di tmeɣra-agi, ilaq ahat ad yeḥlu s yes-neɣ, ahat imi ara ɣ-d-iwali akkit, ad ɣ-d-iwali zdat-s akk Leqbayel belli atna ar yidis-is, ahat d tin i d ssebba, d tin i miracle, ahat d tin ncallah ara t-yesseḥlun. U ncallah daɣen ad nwet amek ara t-nɛiwen, ma yella kra i nezmer s wayen i nezmer, ama akken i qqaren s yidrimen-nneɣ, ama s wulawen-nneɣ, ma ur nezmir ara, ɣas s tiddukla-nneɣ, akken ncallah ad yili toujours yid-neɣ. Mazal-it nuḥwaǧ-it, mazal-it ad aɣ-d-icnu, nuḥwaǧ taɣect-is, axaṭer taɣect-is ḥaca netta i tt-isɛan, nuḥwaǧ-it. Ihi, ad nemlil ncallah akkit le 17, merḥba yes-wen akkit. Ihi, ar timlilit, ǧǧiɣ-awen lehna. Azul fell-awen, je lance un appel à tous les artistes, à tous les musiciens et à tout le public, bien sûr, public kabyle, niɣ arabe, niɣ, on s'en fout. Le plus important, c'est qu'il faut qu'on soit là, tous, le 17 juin, le 17 juin, pour Taleb Tahar, un très grand artiste kabyle qui a donné de sa vie, qui a donné de sa santé, qui a donné de, voilà. Donc soyez nombreux et nombreuses, soyez ici le 17 juin à la Belle Étoile. On sera tous ici, inchallah. Voilà. Merci beaucoup. Azul, ad nexdem un appel akk i les artistes i yellan dagi di Fransa, niɣ di tmurt, niɣ, ad s-nexdem un appel, ad nɛawen Ṭaleb Ṭaher, ad ixdem une opération f wallen-is, ncallah. Asekkud ɣlay ɛziz, allen n bnadem ɣlayit ɛzizit. Mada bina les artistes akk ad ilin, merḥba yes-sen, atan meɛruḍit akkit. Le 17, ncallah. Le 17-agi. Le 17 juin. Merḥba yes-wen merra, ilaq ad d-tasem merra, ilaq ad tḥeḍrem, ilaq ad nɛawen afennan-agi. Ifennanen, yeɛni Leqbayel normalement nennum, yeɛni, ttasen-d akkit, mar teɣreḍ ttarran-d tiɣri, u merḥba yes-wen merra, u ncallah ad nefreḥ akkit, u ad nessefreḥ Ṭaleb Ṭaher. Merci. السلام عليكم، معكم شاب الياس. Voilà, c'est un petit appel pour un hommage de Taleb Tahar, un grand chanteur اللي فرحنا وسمعنا وسمعنا وسمعنا. Voilà, je vous fais un grand appel وإن شاء الله tout le monde y sera là, إن شاء الله. السلام عليكم. Azul merra fell-awen, azul merra fell-akent. Di tazwara, ad d-iniɣ tanemmirt i Yidir Bennaṣer i ɣ-yefkan l'occasion-agi, i tanemmirt i Lexḍar i d-yefkan di lweqt-is i wakken ad yefilmi les appels-agi. Nekkini ad d-rnuɣ deg wawal inaẓuren-agi, ad d-iniɣ timlilit n 17 juin, dagi di Noisy-le-Grand, à la Belle Étoile, ɣur Kiki, anda s-nerr tajmilt i Ṭaleb Ṭaher, d anaẓur yuklalen, d anaẓur i ɣ-d-yefkan, d anaẓur u mazal ad d-yefk, ur nesɛi ara lḥeqq ad t-neǧǧet ad izid deg-s waṭṭan-agi. Ihi, i leɛnaya-nwen a Leqbayel, i leɛnaya-nwen a Tiqbayliyin, i leɛnaya-nkent a Tiqbayliyin, ad d-tasem, ad d-temguggim s lkutra le 17 juin, i wakken ad nɛawnet anaẓur-agi. Ay igad ur nezmir ara ad d-asen beɛden, neɣ sɛan ara le temps ad d-ruḥen ɣer le gala-agi, atan tella la cagnotte Leetchi di Google, cagnotte Younes Boudaoud au profit de Taleb Tahar, neɣ di Facebook-inu Boudaoud Cinéma, ad tafem cagnotte Taleb Tahar, 5 euros, 10 euros, 20 euros, aẓemẓum ɣef uẓemẓum, afrux ad yebnu lɛecc-is, irgazen s yergazen, Rebbi weḥd-s, i lɛeslama-nwen merra le 17 juin, i wakken ad nessefreḥ argaz-agi. Tanemmirt-nwen u bqaw ɛla xir.